Baahi ba Clocolan Free State ha ba dumellane le tlaleho ya diteko tse entsweng setopong. Tlaleho ena e re molefi Roy o hlokahetse ka lebaka la lefu la tlhaho. Fela baahi ba dumela hore Roy ya dilemo di 46 o hlokahetse ka lebaka la dikotsi tsa ho otlwa. Mapolesa o tla batho ene le nna ke na le bopaki bono hobane le nna ka 2018 ba kile ba ngotla ke le mokgahlano wa 3 months. Ha ba ka ngotla ba nkwala ka diseleng. Balelapa ba ntse ba thefuleile maikutlo ha ba dumellane le lesedi le etswang sepoleseng. Ha re dumele hobaneng dintho di teng monana tse bontshang ha nna le moshareng ba mo shutile leloko le mo shutile le diphahlo tsa hae ha di na lehlatso le ba le bolelang a ke re lehlatso lanka. Lekala le ikemetseng le fuputsang sepolesa le entse kgoeletso baahi o tlaleha boitshwaro bo hlephileng ba sepolesa. Kgetsi e ga jana e IPD e ntseng e batlisisa ke ya mmelaelwa yo tlhokafetseng a le ka fa tlase ga tlhokomelo ya sepodisi kwa Hlohlolwane. Mmelaelwa o na tshwaretswe o na tshwere mabapi le ditiro tsa bosenyi mme o na lala bosigo kwa diseleng tsa sepodisi kwa Hlohlolwane mo mosong mo fitlhetswe a tlhokafetse. IPD e lekanya hore dihoreng tse ding le tse ding tse 20 ho na le motho ya bolawang ke sepolesa sa naha. Baahi ba file sepolesa matsatsi a 21 hore sebe se arabetse. Konelo le kgafola. SABC News, Hlohlolwane Clocolan.